Þessi stutta dagskrá er gerð fyrir Hamraborgarásina í Kópavogi. Í lesbók Morgunblaðsins fyrir það bil ári, í febrúar síðastliðnum, birtist grein eftir Þorvarð Magnússon. Þar getur hann ýmsra skálda og þýðenda og verður greinin undirstaða þessarar stuttu dagskrár. Þorvarður er fyrrverandi verslunarstjóri bókabúðarinnar Kron sem var í Bankastræti, þar sem nú er Sveinsbakari. Nú les ég upp úr greininni en yfirskrift hennar er Menn sem fylla lífið af sólskíni. Ég á tíman og vatnið á plötu, þar sem Steinn les það sjálfur. Mér finnst kvæðið mjög auðskilið og ljóst í upplestri höfundar. Það er mér í stuttu máli lýsing á innra manni Steins og heimspeki hans. Hitt er ljúft ástarkvæði. Þetta er kvæði aldarinnar. Platan kom út 1966 og lít ég á upplestur Steins sem endanlega gerð kvæðisins. Það má leita með logandi ljósi í öllum bókum Steins og þar með í tímanum og vatninu að þungum eða lítt skiljanlegum hlutum. Steinn var hreinn og beinn og auðskiljanlegur. Það var hans eðli. Ég held að þeir sem fundu erfiðleika og lítt skiljanlega hluti í tímanum og vatninu hafi lagst of djúpt og fundið það sem þeir leituðu að. Allt torf og vafaatriði var fjarri eðli Steins. Steinn les ljóðið eins og meistari, röddin var blæbrigðarík og fögur. Steinn var vitur eins og Vilmundur. Þegar þessir karlar komu til mín í búðina, fannst mér hún fyllast af sólskíni sem entist allan daginn. Ég er því mjög sammála að Steinn sé hreinn og beinn og auðskiljanlegur. Hins vegar skil ég það vel, þótt einhver verði hugsi yfir texta hans. Mér langar til að segja hér frá því til viðbótar að Háskóli Íslands hélt bókmenntakynningu á verkum Steins Steinarrs árið 1956 að ég held. Þetta var auðvitað mikill heiður Steini sýndur. Þótt sumum fyndist háskólinn að skaðlausu hafa mátt bregðast við fyrr og héldu því fram í fullri alvöru að myndi þessi bókmenntakynning enn hafa dregist, hefðu það orðið álitisnekkir fyrir háskólan. Steinn naut þessa heiðurs heldur ekki lengi, hann lést 1958. Nú, áfram með söguna. Steinn færðist undan því að lesa sjálfur upp á bókmenntakynningunni og því snéru aðstandendur hennar sér umsvifalaust til einsins allra besta ljóðalesara sinnar samtíðar og báðu hann að lesa Tímann og vatnið. Sá hefur eftir vill dregið á eitthvað á svarinu sem varð neikvætt með þeirri útskýringu að hann ætti óhægt með að lesa það upp sem hann skildi ekki sjálfur. Áreiðanlega voru háskólamenn í tímahraki þegar þeir snéru sér til mín algjörs byrjandans og báðu mig að lesa. Ég var auðvitað hiklaus og fús, þóttist skilja kvæðið og kunni það reynda næstum utan að, svo þeir tóku þessari lausn í vandræðum sínum. Ekki vissu þeir að þetta þótti mér miklu meiri heiður en þeim var mögulegt
að veita steini. Og les ég nú kvæðið, tímann og vatnið. Tíminn eins og vatnið kalt og djúpt eins og vitund mín sjálfs. Og tíminn eins og mynd sem máluð af vatninu og mér til hálfs. Og tíminn og vatnið renna veglaust til þurrðar inn í vitund mín sjálfs. Sólin var hjá mér eins og grannvaxin kona á gulum skóm. Í tvítugu djúpi svaf trú mín og ást eins og tvílitt blóm og sólin gekk yfir grunnlaust blómið á gulum skóm. Gagnsæjum vængjum flýgur vatnið tilbaka gegn viðnámi sínu. Hið rauðgula hnoða sem rennur á undan mér fylgir engri átt. Handan blóðþystra vara hins brennandi efnis vex blóm dauðans. Á hornréttum fleti milli hringsins og keilunnar vex hið hvíta blóm dauðans. Alda sem brotnar á eirlitum sandi, blær sem þýtur í bláu grasi, blóm sem dó. Ég hendi steini í hvítan múrvegg og steinninn hló. Vatn sem rennur rauða nótt út í hyldjúpt haf. Í dul þína risti mín dökkbrýnda gleði sinn ókunna upphafsstaf og sorg mín litrað á grunnsævi þínu eins og gult raf. Ég var drjúpandi höfuð, ég var dimmblátt auga, ég var hvít hönd og líf mitt stóð kyrrt eins og kringlótt smámynd sem reist upp á rönd og tíminn hvarf eins og tár sem fellur á hvíta hönd. Híminin rignir mér gagnsæjum teningum yfir hrapandi jörð, dagseldur ljós, í kyrrstæðum ótta gegnum engil hraðans eins og gler. Sofa vængbláar hálnætur í þakskeggi mánans, koma mannstjörnur, koma stjarnmenn, koma syfjuð vötn. Kemur allt, kemur ekkert. Gróið, bylgjandi maurildum eins og Guð. Guð. Þytur óséðra vængja fer rökkvaða sálvína eins og rautt ljós. Í nótt mun ég sofa undir sjöstundum himni við hinn óvæða ós, meðan rödd þín flýgur upp af runni hins liðna eins og rautt ljós. Net til að veiða vindinn. Flýjandi djúpfiski hlaðið glæru ljósi, einskis, sólvængjuð hringvötn búin holspeglum fjórvíðra drauma, týnd spor undir kvöldsnjó efans. Net til að veiða vindinn, eins og svefn híminn, lagður blís möskvum, veiðir Guð. Frá vitund minni til vara þinna veglaust haf. En draumur minn glóði í dulkvikri báru
meðan djúpið svaf og falin sorg mín nær fundi þínum eins og firðblátt haf. Og hvolfþak hamingju minnar eru hvítu ljósi hinnar fjarlægu sorgar fljótsins. Og tunglskín hverfleikans tollir við hendur mínar eins og límkenndur vökvi verðandinnar. Og myrkur auga míns berst í mjúkum hlátri inn í kaldan eld kvöldsins. Eins og blóðjárnaðir hestar hverfa bláfextar hugsanir mínar inn bakdyr eilífðarinnar. Eins og nýskotnir fuglar falla nafnlausir dagar yfir náttstað minn. Eins og naglblá hönd rís hinn neikvæða játun upp úr nálægð fjarlægðarinnar. Meðan andlit mitt sefur eins og óslokkið kalk í auga fljótsins. Á brennheitt andlit fellur blátt regn hinna blævængjuðu daga. Inn í hugans neynd kemur nóttin eins og nafnlaus saga. Og nekt þess sem tínir nálægð sín sjálfs út í nætur og daga. Sólskinið, stormurinn, hafið. Ég hef gengið í grænum sandinum og grænn sandurinn var allt í kringum mig eins og haf í hafinu. Nei, eins og margvængjaður fugl flýgur hönd mín á brott inn í fjallið og hönd mín sökkur eins og sprengja djúpt inn í fjallið og sprengir fjallið. Í sólhvítu ljósi hinna síðhærðu daga býr svipur þinn. Eins og tálblátt regn sé ég tár þín falla yfir trega minn og fjarlægð þín sefur í faðmi mínum í fyrsta sinn. Undir þáfjalli tímans stóð þögn mín eins og þroskað ax. Ég sá sólskinið koma gangandi eftir gráhvítum veginum og hugsun mín gekk til móts við sólskinið og sólskinið teygði ljósgult höfuð sitt yfir vatnsbláan vegg. Ég sá myrkrið fljúga eins og málmgerðan fugl út úr moldbrúnum höndum mínum og þögn mín breyttist í þungan samhljóm einskis og alls meðan gljásvart myrkrið flaug gullnum vængjum í gegnum sólskinið. Á sofinn hvarm þinn fellur hvítbirta harms míns. Með veglausa haf læt ég hug minn fljúga til hvarms þíns, svo að hamingja þín beri hvíta birtu harms míns. Tveir brauðir fiskar í djúpu vatni, dimmblár skuggi á hvítum vegg, fjólublátt ský yfir fjallsins egg. Yfir sofandi jörð hef ég flutt hina hvítu fregn og orð mín féllu í ísblátt vatnið eins og vornætur regn. Í óræk spor þín féll ímynduð birta míns ullhvíta draums.
Ég sá andlitið speglast í innhverfri bylgju eins öfuga straums og svipur þinn rann eins og svalkaldur skuggi milli svefns míns og draums. Þögnin rennur eins og rauður sjór yfir rödd mína. Þögnin rennur eins og ryðbrunnið myrkur yfir reynd þína. Þögnin rennur í þreföldum hring kringum þögn sína. Rennandi vatn, risblár dagur, raddlaus nótt. Ég hef búið mér hvílu í hálfluktu auga eilífðarinnar. Eins og furðuleg blóm vaksa fjarlægar veraldir út úr langsvæfum líkama mínum. Ég finn myrkrið hverfast eins og málmkynjað hjól möndul ljóssins. Ég finn mótspyrnu tímans falla máttvana gegnum mýkt vassins. Meðan eilíðin horfir mínum óræða draumi úr auga sínu. Þorvarður heldur áfram í grein sinni og minnist fleiri manna sem fylltu lífið af sólskini. Hann minnist skálda og þýðenda frábærra. Og nú gríp ég aftur niður í blaðagreinina. Nú vil ég nefna einn ritsnilling sem jafnvígur á bundið og óbundið mál. Sá heitir Þorgeir Þorgeirsson. Hann hefur þýtt flestar bækur Heinesens og má segja þær þýðingar að þær eru meistaraverk. Svo hefur hann þýtt ljóð og mörgum málum. Ég vil sérstaklega nefna bók sem heitir Tataraþulur eftir Federico García Lorca. Ég get ekki stillt mig að birta 3 erindi úr svefnrofaþulunni. Nú, svo gerir hann það og heldur síðan áfram. Svona þýðingu hristir enginn fram úr erminni. Heldur hefur Þorgeir hugsað kvæðið hálfa ævina frá því hann komst fyrst í kynni við frumtextan, þá ungur stúdent á Spáni. Þarna vantar ekkert og engu bætt við. Fyrir þessa þýðingu Þorgeiri sjálfskipað á bekk við hliðina á Magnúsi Ásgeirssyni. Að lokum vil ég biðja Þorgeir að þýða æskuljóð Heinesens, báðar bækurnar. Heinesen skáld allrar veraldar, eins og Halldór Laxness. Ekki veit ég hvaðan Þorvarði koma upplýsingar, en ég get stutt það að þessar þýðingar Þorgeirs Þorgeirssonar eru engin fljótaskrift. Þar á ég við þýðingarnar á Tataraþulum García Lorca. Því sumarið 1956 gaf hann mér bókarkorn á þýsku. Tataraþulur García Lorca, Zigeunerromanzen, í þýðingu Enrique Beck. Ég var á leið til náms í Vínarborg og var þetta skilnaðargjöf. 3 til 4 árum seinna hittumst við aftur á Íslandi og þá bað hann mig að lána sér aftur bókina. Þarna var hann byrjaður að safna heimildum og undirbúa útgáfu hinnar íslensku þýðingar sem varð 1990. Og enn hlotnaðist mér óverðskuldaður heiður. Hann gaf mér síðustu próförk verksins, áritaði það vinsamlega, þakkaði fyrir langdregið bókarlán og þýskukverið fékk að fljóta með aftur 30 árum seinna.
Ég les nú svefnrofa þulu tileinkaða þeim Gloríu Gaynor og Fernando de los Ríos. Grænt vænt og vænast grænt. Vindurinn græni, laufið græna, hesturinn upp á heiði, á hafinu fljótandi kæna. Umvafin hún skugga, upp á svölunum dreymin, grænlokkuð, græna vanga, grákalt silfur í auga. Grænt vænt og vænast grænt, í voða tunglsins birtu skoða hlutir allir hana og dá, þó hún ei framar lítið þá. Grænt vænt og vænast grænt, víga hnettir nætur kuldans slást í för með fiskiskuggans sem finnur veg til morgunljómans. Fíkjur runnar rista vindinn, rágóttan með rjúfum laufum, fjallið reisir kattarkrippu, kafloðið af úfnum förum, en hver ber að? Og enda hvaðan? Upp á svölum bíður hún þó, grænlokkuð og græna vangan, gerir draum úr beiskum sjó. Heyrðu, frændi, höfum skipti á hreysi þínu og fáki mínum, á reiðtíum og rekkjulíni, á rýtingnum og spegli þínum. Ég kem, frændi, ólífsár, alla leið frá geitaskarði. Gæti ég það, góði minn, þá gengi ég að boði þínu. Nú ég varla orðin neitt, né á ég ráð á hreysi mínu. En mér fýsir, frændi sæll, að fá að deyja undir þaki, í svölu rúmi, sé þess svöl með sæng og drífa hvítu laki. Sérðu ekki sárið mér sundur rist á hálsi og bringu? Þrefalt 100 rauðra rósa rjóða þína hvítu skyrtu. Það vætlar blóð buru þína, blóð angan úr fati þínu. Nú ég varla orðin neitt, né á ég ráð á hreysi mínu. Lof mér alltént andartak upp á þessar háu svalir, lof mér alltént þó upp á þessar grænu svalir, svalirnar sem merla mánaskín, svo megi þar heyra allra vatna dýn. Nú fara þeir frændur af stað, fjærst upp á svalirnar, blikar í slóð á blóð, blikar í slóð á tár. Af þökunum lukta ljós lyftra með geisla fár, kristalslög hvell og gjöll kreista fram morgun sár. Grænt vænt og vænast grænt, vindurinn græni, laufið græna, frændurnir á förum upp, farin andblærinn að skilja eftir þennan undra keim, ísúr skalls og myndu og lilja. Heyrðu, frændi, hermdu mér, hvar stelpu tyrtan þín? Hún sem lengst af beið og beið þín sára gjarna, björt á svipinn, svört á hár,
á svölunum grænu hérna. Hjá mánans mynd út á brunni marandi tatara stúlka, grænlokkuð, græna vanga, grákalt silfur í auga. Máni leggur meyjarháls, merlandi klaka bauga, nóttin orðin einlæg og hlý við örlítið bæjartorg. Þá drynja á hurðum dunandi högg og drukkina þjóðvarða org. Grænt vænt og vænast grænt. Vindurinn græni, laufið græna, hesturinn upp á heiði, á hafinu fljótandi kæna.